NGO Coordination Committee aizola thukomin Citizenship Amendment Bill 2019 chungchanga Union Home Minister Thulo Shil Chulom omanti thwansoi Mizoram Power Transformer Substation Lianber 132 kV Grid Power Substation Zwang Tui Chu Mantran Turin Power Minister Puarla Zirlianan ahong Zibai ule tuna chanchin kim changzokin NGO Coordination Committee voina aizola thukomin Citizenship Amendment Bill 2019 chungchanga Union Home Minister Thusoi Chulom omanti thu ansoi an thutkhom zo nuwa NGO Coordination Committee hian hetiang hian thuchwa an siamani NGO Coordination Committee thukhom chuan Citizenship Amendment Bill 2019 chungchanga tunhnaya Union Home Minister an hmuna a ILP nei state le scheduled area te chu a hwam lo tur thualo shil wangin lom omati a CAB chungchanga mizomi puite tran hona a lom thua soyani NGO Coordination Committee chuan CAB chungchanga mizomi puite in lungrwal taka mala hozel tur le mimal pol le political party ham thana tur zonga mala lo turin angen bokani ti in Central YMA, MOP, MHP, MZP le MSU tetelna NGO Coordination Committee hian Tripura Transit Camp Tuikup omte lak let na sarkari November a atitop ta chulom omanti thwan soiboka hemi nulama mani du thwalo le te chu sarkar atanga ham thatna engma pek tul lova an ngai thuan soyani Mizoram Power Transformer Substation Lianber 132 kV Grid Power Substation Zwang Tui Chu in Khan Power Minister Puarla Zirlianan ahong Mizoram Electric Mamona asan chawzel awangin 132 kV Substation na Transformer man lai ten mipui mamo aputhu zo to lova Transformer lian 25 MVA 132 33 kV pahni chu man thein Zwang Tui Substation thara hian bunfel ani a Transformer thar hi ahma man thin 12.5 MVA 132 33 kV in aliatin alian zo kane Zwang Tui Substation hi Mizoram po na tanga power lak lo na mun pui ber aizol khopui ba ka Mizoram District pakwa a electric power pechwak tu ani a hei hi Mizoram in power aman mun thuma thena mun ni velane Zwang Tui Substation lui hi kumsang khaswa somriat pariat November thla a 6.3 MVA 132 66 kV transformer in Bultan ani a kumsang ni pakhat July thla a 12.5 MVA 132 33 kV transformer bunati len le ani a tuna transformer lian zok 25 MVA bunna tur hian NEC atangin cheng noi sangkhat azariat le somruk pakwa le state sarkar sum cheng noi zakwa le som pakhat awain cheng noi sang ni zasari le somriat senani Kolbun thar hong to Power Minister Puarla Zirliana chuan ramin ma asona kolpitha mamo po apung zelti asoya Power mantam lai bera megawatt somriat vel mangthin khan tu na chuan megawatt aza somte athleng phato ani ati a Kolbun thar chuan kum engemo chen mi puite mamo aphusuk don ani ati honna in khomi PNE Secretary Dr. Lazir Moya changte in akai shwaya Aizol Power Circle SE Pulalrin Moyan Kolbun dante asoifia Chief Engineer System Operation Pulaldu Zwala Silo po in Thuas Soyane. MHP General Headquarters Shwai to Thanna Kumin April Tha a nei tuma nomination paper ti chingpen a omnia soithu bwai chu vo in khan court a ngai twa ani a MHP thatna du tu nia in soi mi thahnem tak court bula anpung khom Zonet thudon danin thu bwai nei tu lam ukili nomination paper po bunnia soi forensic lamin an endik na copy chu court a adil na chu court hian remti sakin he thu bwai hi kum thar January ni somthum pakhata ngai twa le turati ane court hian thu bwai nei tu te po anin lan kim vekane he thu bwai hi courtin angai twa don ti sha in MHP thatna du tu te nia in soile nomination le kha ti chingpen zinga tel nia in soi MHP member te chu district court to la hian an pung khoma heta hian thu ziak chi sang kengin rorel na dik an du thu te MHP bwai na chu courtin achin fel sak thwayan du thu te nomination paper ti chingpen tu te an phu tok shem na pek an phu thu te ziakin an kenga court to la tang hian Vanapa Hall ko thleng kong zo in Vanapa Hall to la MHP General Headquarters shwai tu te chu bang tura an phu thu an out chwa puyani Sarkar Rahman anga Mizoram Healthcare Scheme anzom thailo nuwa sarkarin empaneled hospital anni na ahli sakawangin damlo le khosak har sa jok ten
an tuar tur chu poyan ti thu private damdawi in nei tu ten an soya diknia an hriat an beina a harsat na tok te chu hrethiam turin an ngen private damdawi in nei tu te chuan sarkarin rate abituk sak chu pom thei chi nia an ngai lo thu le sarkar rate siam anga an kalani chuan reilo te a an tlak chhiat mai an hlo thuan soya ramdang anga damdawi in tha chhop chhuah chu an tumani ti an soi tunma a sarkar siam scheme sang an lo zom to atangin tuna hian leiba cheng vai bel chethum aya tam ala om ti an soya hei hi damdawi in engemaw zatin an chhiat pui to awangin damdawi in sang rate an man mek chu man zuya damlo ten sarkara an sen so atanga an bil thei zat an bil vele mai chu an du dan ani thu mimal damdawi in nei tu te hian an soi non government hospital association of Mizoram hian sarkar nen an in rem lo na sukyang tur le zawzo kami pui rong an bol zel thei nan sarkar thu nei tu te nen in biak an in pei reng ti an soya heti rual hian private damdawi in te chu damlo enkol na tura siam le din ani angin damlo an enkol reng dona an in enkol na sen so abil thei don lo mai ani ti shaturin mi puite an nge na ne Mizoram healthcare scheme zom lo awanga sarkarin empaneled hospital an ni na ali sakhi damdawi in sompasari an oma chungte chu durtlang Zonet hospital Ebenezer medical center Aizawl Hospital and Research Center Aizawl Adventist Hospital Aizawl LRM Hospital Aizawl Greenwood Hospital Aizawl Grace Nursing Home Aizawl Care Hospital Aizawl City Hospital Aizawl Redeem Hospital Aizawl Mercy Hospital Zirtawpni John Williams Hospital Lunglei Nazareth Hospital Ramhlun Aizawl Maraland Gospel Centenary Hospital Siaha, DM Hospital Champai, Alpha Hospital Aizawl le Med-Aim Hospital Champai an ni a Bethesda Hospital Aizawl to Empaneled Hospital an ni na li sak nivelo ma se Non-Government Hospital Association of Mizoram member an ni awangin an hospital a in enkol te chu medical reimbursement an buai pui sak thei don lo bok. Sarkar lai puin Citizenship Amendment Bill kalpui tura state chen khatan abi karwa manna siam atum thua puan chu anti hlotlin tak arin lo thu MPCC President Dr. Lalthan Hollan asoi voina an party chung in khoma Dr. Lalthan Holla chuan Sarkar lai puin CAB ti hlotlin atum chan ber chu India hi Hindurama siam antum wangani ati a hemiti hlotling tur hian CAB mangin namte naule sa khodang betute chimral chu antum berani a hemi dawlet na ringtu te tana manro thaber chu tongtrai ani a tuna hian ringtu te tongtrai na awangin BJP kai shwai sarkar lai pui chu atla hniam chakhle a mason na le sum le pai en kol konga antlak hniam chak em awangin Prime Minister Narendra Modi a phei chu engma soingam lovin a ommeka hetiang khophian midangte chimral tumin sarkar chakna mangma se zoin antla hniam mekani ati Dr. Lalthan Holla chuan mipui rilru mintum nana CAB kalpui tura state chen khatan ram manna siamani tur thu sarkar lai puin apuan chu ataka anti hlotlin arin lo thu soin BJP hian CAB hi kalpui atum ru hle a Union Home Minister Amit Shah ngei po in Lok Sabha in thlanpui nei dona asama a campaign na a CAB hi kalpui ani tur thu apuanga hetiang takati hlotlin antum thila hian an thu an zuk le mai arin omlo hle ani ati CAB mai nilavin BJP sarkar hian Uniform Civil Code po kalpuyan tumti soyin MPCC President chuan hengan thilra man sang te hi tu tanma do ne thei chi anilova adodal na thaber chu tongtraya pathian tranpuina dilani thua soi NPP Mizoram State Unit President Puming Dailava Kyang te po in Citizenship Amendment Bill kalpui tura state chen khatan abi karwa manna siam tumani thu sarkar lai puin apuan chu ziaka order chwa ani lo chuan ngai thataka ommai chi ani chuang loti asoi voina Aizawl Press Club pathuthar lakhom tu te akom na a Puming Dailava Kyang te chuan marchak bial mi puiten andu lo Citizenship Amendment Bill chu nazoka dodal angai hle ani ati a tunhaya sarkar lai puin CAB kalpui tura state chen khatan abi karwa manna siam tumani thu mi puiti lungoi tumna atana an manwa mai ani angti ahlau om hle ti asoi Puming Dailava Kyang te chuan mar chaka state pasari zinga state pathum chu BJP thunei na ani a state dang pali po an thurwal puite nen sarkar an siamna ani hlom chungin CAB dodal konga anin lungrwal hlei theilova Union Home Minister in tunaya marchak state sang akomna a CAB hi an dodal thuan soiveka hemi wang hian ILP manna state ahwan velo tur thute
Autonomous District Council a huam ve lo tur thu sarkar lai pui chuan asoya heti chung hian ILP manna Arunachal Pradesh chuan CAB hi andu lo thu an soi thawani ati a Mizoram ha po CAB andu lo thu an soi vek chungin khovel shata andu lo thu an lan tir na tok lo nia angai thu le CAB dodal na hun tha tum ni an nei an mangtangkai lo chu awi thuas soi NPP President chuan CAB hi an party chuan adodal zel don ti asoya tun naya New Delhi an party National Executive Committee ya po CAB du lo na resolution an pass ti puming dai lo vakyang te chuan asoi Pachunga University College in an college campus sa Wangpui Kut ni o an buat sai chu in khanzo felani Wangpui Kut ta hian naupang thalai le puitling te tan inti hlimna le infiamna eitur zorna House of Horror karaoke le mizote infiamna sang mangin lomman man theina buat sai ani a futsal khelna siam ani bok ni o Wangpui Kut thinimin khan PUC Sociology Department head pulalung muanan ahonga kut chu thalai te tana buat sai ani thu soin tangkai taka mangtur le midang te tana malsom na thlen tu ni turin thalai te afuya kharna inkhom hi PUC Vice Principal Dr. Lalbiak Sangi chong thu in aman pui thungane kuta hian aizol khopui chunga college le higher secondary school sang zirlai te ba ka mi pui thanem tak an telani Home Minister Pulal Chamliana Hovin Home Guards and Civil Defence ten andin champa Rising Day voisomnga pasari na vo in Khan Central Training Institute CTI sesonga anlom Pulal Chamliana chuan Home Guard le Civil Defence te chu sipai tak anga akula taya ram ven himna na thoktura din niloma se mani in pe a ram chung ven him na thoktu sipai te atu langa tranpui tu le mipui wantlang rong bola theitop chwa thin tu anni ati a Cha drup na le che swalpal rigrum thila hlo sangzo ka an tho theina turin MRH GNCD Nwaya State Disaster Response Force SDRF unit din tha ati thwasoi Home Guard and Civil Defence si atira Assam Home Guard Nwaya omin kumsang khasakwa somsari pathum March thla atangin Mizoram Home Guards tia vo ani a training na hunatan Aizola Republic Vengfield an mangthina kumsang khasakwa somsari pasaria ITI Veng Aizola Regional Training Center dinin kumsang khasakwa kwa pakhata trangin Central Training Institute CTI sesong hi mantranane kumsang khanjakwa somriat panga August ni soma Mizoram Sarkarin Home Guard to Department shanga apuanga Commandant Generalin ahowane Tunaya MNF Treasurer Rathanthar Puke Vanal Awan adin hun thar chu an party shwai tu puar tlang ming thangale Dr. Arlal Thangliana te in pek na ra ani ati he thu hi voina namrun in khoma soyin Puke Vanal Awachuan kumsang khazakwa somruk paruk Ebrila underground dalu atangin MNF ni na sang alo chel to thin ti asoya Polin amamo ber chu shwai tu tha nei ani thu soin MNF chu Pol dang te ngai to in anei thaber ani thu soya an party president Puzoram Thangan party le sarkar ashwai dan chu alung oi thlak nia asya thu soin remna nei ma MNF in boina na men lo ato laya tanga amu chian ataka aton chu hotu te thu oya ringami ni chu thil tlo berle lukhong nei berani ti ani thu asoi Puke Vandal Awachuan an party chu mizo na movement keng tu ani a hemia wanga martar po sang engemo zat nei an ni thwasoya a chelai in phor chwa saka miril ruti na tum lovin an ngai san le an choi moi an phuna chu soinon fo turin an party mi puite acha a chu chuan in pum khatna po athlen zo kani ati in khomi an party general secretary Pusi Ton Velan akai shwayani Mizoram Pradesh Congress Committee in and President Pulal Than Hola Serampore University in Doctor of Divinity Ahlan lom na le pathian ne na lom thu soina vo in Khan and party office sa an buat sai he in khom MPCC General Secretary Puh Rohluna kai shwaya hian Serampore College principal lonito Reverend Dr. Lal Chungnungan thwasoya Pulal Than Hola ne na Doctor of Divinity lan ani hi Serampore College chuan soifia trul atilauti soyin pekla kani ti hi hunrei taka tangin Serampore College ngai dan ani ti asoi Dr. Lal Than Hola chuan atling lo berte zinga mi ani chunga hetiang choi moina ro pui le ngai hlut adong chu ro pui ti thu le pathianin thil ro pui tak min ti sakani ti bak soi tura hriat lo thwasoya aphu lo choi moina adon chungchanga ama lompui to mi thanem tak anom chu alom hle a an party in apwala alom na hun an wat saite aizol lo holaya lengpui tum huna an lo muak te chu ro pui ti thu soin hetianga ama choi moina an wat sai hilal Than Hola
an choi moi ani satlia lova ama choi moi tu pathian nung an choi moi ani ti cheturin acha ane Dr. Lalthan Hall chuan mizomi puiten an ayo rorel tura an thlanthrin awangle chumi zara rongbol na poimo tak tak nei thei ani awanga tundin mun hi thleng ani a mizo Christian te awang liao liawa he choi moi na po hi dong thei ani thuasoi MPCC Vice President Puh Lian Sailova poin an President Pulalthan Hall nena Doctor of Divinity lanani chu om lo ti tu engemaw zatan oma hei hi an ngai tua zau tok lo wang ani ti soin ama nge poin abe sei lo zoram mi puite poin an be sei lo lamatanga hetiang choi moina adong he pathian hriat pui ngei ani an ring ti soin Pulalthan Hall chu pathian le mi pui du sakna zara term nga zet chief minister ni thei ani a heti chung hian pathian rongbol na lama po na satakin ke lo pen to thin ti asoya vo in thlenga an chwai tu tan pathian ni na pe chu van nei anin ti hle ti Puh Lian Sailova chuan asoi he in kho ma hian MPCC Media Department Secretary Pusilal Hriat Puyan Dr. Lalthan Hall CHANCHIN le sul nu sang sang asoya Dr. Lalthan Hall chu politics sa in manglo po ni se ahova pol din sang sang MFA MJA MBA Olympic Association le adang te ngai to in mizo pa zinga hriat lo ber ani to tur thole ama awanga mizoram le ache vela remna thlento dan te chu aro puyin mizo history a hriat reng ani tur thu asoyani lunglei borsap pikelal rinzwa li hovin Christmas le kum tharwak ve ta ven himna kalpui dan tur sarkar mi poimo tele tlomngai pol ayo ten nimin tlai khan an soiho na a hian lunglei police ho tu te magistrate lamte YMA sub headquarters MOP MHP le VC association shrai tu te antela borsap in November ni som pakwa a thupe kalo chwato halpwa halmoi le puak thei thil dang boruak thalo siam theile ribeng cheng siam thei chi reng lunglei district alak lo zor shal hal le man khapna te no pang silai lem amu mangchi reng zor le shal khapna te chu khau taka ken ko ni se anti a borsap chuan hun pui wak ve ta dan le thupe ken ko turin magistrate te an duty tur thuasoi lunglei SP Pusilal Thanmoya po in dan le thupe ken ko konga YMA sub headquarters lunglei tenen chak taka malak tlan an tum thuasoya veng sang YMA duty post a te police an duty ve thin tur thole hun pui laya lir thei chevel uluk taka an thli thlai tur thuasoi Mizoram University ya English Department in Kumsomli antlinna Ruby Jubilee lomna atan Aizo Civil Hospital adam lo mi har sajok te tranpuinan tangkafai chengnoi khat sang thum zanga le somriat pariat anhlan poisa hi English Department azirtir to alumni tele he department tana mi in phalten an thok khomani nu in afama saber apaya tanga ashin nu na thok theilawa a omchunga amamo atlak chamlo na turle naw chunga thina le naw chiat athlen lo na tura tanpuina cheng sanga don theina Pradhan Mantri Matu Vandana Yojana PMMVY chu Khozol Circle huam chunga meichia zali somkwa panga in andong to a hengmi te tranpuina don to chu awain chengnoi somni pali singsari le sanga atlingani ICDS Khozol Project Watsai Village Council ayo le tlongai po sang ayo ten PMMVY chungchang anzir hona Khozol BRC Training Hall aneya ICDS Khozol hotu te chuan PMMVY tranpuina chu adong thei chinin andon vek theina turin hriat chiana trulani anti a tranpuina dong thei te chuan ICDS hotu te emo anbial tu anganwari workers te hena emo ngai event theani ti ansoi Zirtawpni district adamdoi in le zirna in thlanchwat hena kolphetha mangtlem chi bungro chi sang vo in khan semane heng bungrwa te hi PNE department Nwaya state designated agency for energy conservation in apekani a bungro sem chwana in khoma hian project coordinator Puvan Sanglianan state designated agency for energy conservation in Malak dana soifia India ramakol petha manza somsari pangavel chulung althei atanga siamani thole henglung althei te hi ral thei ani awangin renchem atul hle ani atia Mizoram bi ka chuan kolphetha megawatt zavel mamo reng ani a Mizoram siam chwa ero megawatt sompo atling lo thunga hei hian kolphetha renchem atul zia atilang chiang hle ti asoi electric bungrwa hi Zirtawpni district hospital a LED bulb somruk pahni LED tube light somkwa pathum ceiling fan somnga le LED street light som pek ani a zirna in sangsanga LED bulb za somthum pariat LED tube light somkwa pakwa le ceiling fan somsari pek ani bok
Kozol Rural Development Department in Kozol Urban Cluster Huam Chung Kopariata Kwai Khoi Tura Atlan Mi Somli Te Kwai Khoi Dan Va in Khan Zirtir Ranne in Zirtir na hi Kozol BDO Dr. Sai Thang Puya Sai Lawin Ahman Puya Tuna Hian Kozol Urban Cluster Huam Chunga Khosom Pathuma Mason na na chi sang sang tho mekaniti asoi Rural Development Department in Thingtlang Khwa te choi kan na tura ma alak Kalai Shyama Prasad Mukherjee Urban Mission Nwaya Khopariat Aro Tualpui, Kualen, Tualte, Ngaizol, Chongtlai, Neidon le Muncheng Atangin, Kwai Khoi Turmi Somli Thanan Nia, Heng Mi Tehi KVK Kozola Senior Scientist Dr. Henry Sap Lalrin Lianan, Kwai Enkoldan Azirtirani. Zirtir tu ten no pangan zirtir dan no pangta na tangkai le zwala herrem na tur sarkar lai pui ruam manna National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement Nishtha Zirtawpni atho ni na aizol dai ta nei chu va in khan kharani Zirtawpni a hian SDEO aizol South le SDEO East Huam Chunga Primary School Headmaster le Zirtir tu thlan chwa mi za somni pali te antela training chung hian nopang Zirtir dan le Zirlai te en kolkonga an mo phur na sang te an zirani training chuak te hena hian diet principal pulanun tuang namte in certificate ahlanani Faina ko nau pangte akai shwai thata wanga choi moina Swachh Mahotsav 2019 dong to mamita pilal thar zelin mami district a Children Sanitation Club somriat pasari din ani to ti asoi aizor press club atu thar theder to te voina akomna a pilal thar zeli chuan nau pangte ne na faina ko nga malak ho chunwa mati thwasoya lomanemo choi moina emo be se wanga mala ni lo thu soin faina ko nga midangte en ton ni theiturin mani theu kan poimo ani ati Pilal thar zeli hian mami district a Children Sanitation Club somriat pasari adin puito a PHE ho tu tenen Children Sanitation Club chu Mizoram Hunshanga din belzel antum ti an soi ama troi om tu PHE a system analyst P Helen Saibuangi po in thu soin sarkar lai pui te na sangshanga state thok thalom man andon te chu thok tu te in pek na ra ani ati a faina konga mason turin puitlinga tang ni lo no pangte atanga zirtir chu afu bernia an sha thu soin hemi ko nga hian ma po an la chau mekani ati P Helen Saibuangi chuan swastha hi seva nwaya plastic bol lo song bol na khol RD block paruka bun antum ti soyen tu na hian I block bloka chuan khol hi an chin mekani thwa soya plastic troi theilo te chu muktaka tron khomin thildanga manle turin state danga thon chwa antum ti asoi KVK long tlaya mithiam ten thlai chin dan le ain kol dan te balpui NGA kunna thok tu te anzirtira KVK hian community nursery atangin thlai triak chi sang an sem chuak ngala thlai chin na mun te lo nei tu te hi fan puin thlai chin dan tha te atakin anti chintir ngalani long tlai KVK senior scientist Dr. Silal Fakoma subject matter specialist horticulture Dr. Vandal Yani le subject matter specialist agronomy Purwal Than Khu Maten Lok Nei Tu Te Hi Thlai Chin Dan Lei Tha Le Lo Tur Man Dan Te Thlai Nat Na Le Ran Nung Thlai Ti Chetu Laka Thlai Ven Him Dan Te An Zirti Rani Chandam na sipai Polin Christmas dona anti thin nu chamle mi har sajok te tranpuina tor red cattle tia anwa chu sports minister Purabat Romoi Roite in vo in Khan Millennium Center a hong nikum Khan red cattle atang hian chengnoi thum le sing ruk mu chwa ani a pol le mi mal har sajok tranpuinan heng sum hu te hi man vekani bazar mun le konrem changa bom sendo in brass band le Zainen herong bol na hi ankal pui thinani abultan na man pui tu Purabat Romoi Roite chuan kum za chuang riang vai le chan hai te tan Salvation Army chu alo in hlan to thin ti asoya red cattle manga Salvation Army rong bol na chu rem changa manga midang te tan amal som na ni turin mi pui te asomani red cattle honna in Komi Lieutenant Colonel Zothan Moya na kai shwaya Territorial Commander Commissioner Lalzam Lavan Christmas thutcha asoyani UPC Northeast India Unit Nwaya North Mizoram District Board to in Khan and Chukhoma he kumina thutkhom nu nung ber turane North Mizoram District Board hian Myanmar unita ko shan biak in Saktran Puinan chengnoi li pek RMT a kumsang ni somni chunga pastor quarters pathum sakte kumsang ni somni a North Mizoram District UPC in kumsom sarina Platinum Jubilee an thlentura alomna chikhatatan Platinum Jubilee khwang leirot na pomani bok Tumpang Luile South Chimluanga Home Missions Field Honremti ani baka Darjeeling Ulubari biak in mun leiremti ani bok
Vain khanai zola kolum lai berin Celsius degree som ni pathum point pali ane a avo lai berin degree som pathum ane naktuk in rinia chuan kolum lai berin Celsius degree som ni pakhat vel avo lai berin degree som vel ane rinane jingdar nga le minute som li pariata nia chhuakanga tlaidar li le minute som thum patnia atlale ang